Beatrice Matara, ekenyoro nemeroka kare kiakarokirwe Bong'uro. Ekero nachete igaa nakorire emiaka tati, ekiare korokwa Bong'uro lakini ngatebia abang'ina togaka efomu togekaba emeroka. Chakinde amatanga Bakaira eng'ombe ase engencho y'egesunte kere ekenyoro eke. Omogambi oito Steve Mogaka, koranche, inche nabekire na Keganda. Omogambi Keganda agacha agatobekera akarambi iga abogure ogotumogeka, agatosera bibiti bibiti. Bono bibiti eki, omogambi nakio naro omorero, nere nere epa. Korwa ase ekenyoro ki'emeroka. Aiga ase ekenyoro ki'emerako omochando oito tobwate iga iga, ntobwati esitima. Korwa twagasogete iga iga, abaibori baito bakure, mbanya korora esitima, abana baito tobwate mbari gokora omoaki, togochi gotongia ebibeya, nonya ne chitochi chie chisimi, chianga korora insa chinde kwanyora, esimi yarimire, tebwati omorero nonya na omwana arakorere omoaki. Twasabire abarari baito motokonye, Tonyore esitima, nonya nabanto babwate barwarete, babwate amariogo aria akobekwa chifuriji, ibagosinywa ase bakobeka gochi, egere amariogo abo tagosareka, banyore esitima, omoga omogambi oito Steve Mogaka. Ntwaapuraete, tokaira chikeria kearia epini gochia ase ofisi ye yomorero, lakini ekero togochi gofuatiria, Togoteigwa chikayaria epini chiaino, echiiri chikare gochia aria. Ntobwati omonto oratokonye esitima. Tware gosaba richumbe riaito, naye twaete chikura. Koranche otokonye chikura, otokonye omorero, na intwe ekenyoro giaito kerabe. Ekero okorigereria korwa iga iga, nonye netinga tokogenda gochia aria ekoro moino, gose twagenda gochiting'a rogoro. Ekenyoro eke egechaire, naende etochaire tochandegete tokorokwa bong'uro. Komoranche abang'ina baito na abagaaka, naki mware goteba? Nacha amarieta, inde omong'ina Robina Kerosi, korwa ekenyoro ki'Emeroka, oyokwana nomwana one, ere iga achete magega. Mbareo abaibori baito abagotu bare gotumbaga, bataroche omorero. Ekenyoro eke tosinyire ng'aki kiarenge, nonya nintwe tokonya koborigwa nabana naki, ekenyoro mwasogete bono nkere ki eke, chikura igo mobwate, abarari baito.